Paja mtsogoleri wa dziko Profesa Arthur Peter Mutharika akhala kuyankhula mobwereza kunena zona kuti dziko la Malawi zinthu zambiri ndithu zinawonongeka maka pamene analowa mu ofesi ndikuzaona zinthu zimene zinawonongekera anasimikiza zona kuti ndi chifukwa chake ndithu anthu amapeza kuti akuvutika kwambiri maka ndithu chifukwa cha njala komanso kusowa kwa ndalama yakunja mankhwala mzipatala ndi mavuto ena ambiri amene ndithu Malawi atha kuchitira umboni kuti zimene amayankhula mtsogoleri amenewa Profesa Arthur Peter Mutharika ndi zoona mavuto amenewa ambiri ndithu akuchitira umboni anabwera ndithu chifukwa cha utsogoleri umene unaliko wa chipani cha Malawi Congress Party motsogozedwa ndi Lazarus Chakwera nde ambiri ndithu tikatsatira bwino maka zimene amayankhula mtsogoleri Profesa Arthur Peter Mutharika amakhala akukamba zonena kuti pofuna kuthana ndi mavuto amenewa iwo ndithu amafikira anthu osiyanasiyana maka ndithu maiko osiyanasiyana komanso mabungwe amene amathandiza dziko la Malawi kumagawo azachuma ndi zina zotero kuti mmene lafikira dziko la Malawi lifunika ndithu thandizo la msangamsanga kuti mwina ndithu zinthu zibwerere ziyambe kuyenda bwino ngati mmene ndithu zinalili kalekale pamene chipani chimene cha Democratic Progressive Party chimasogolera ndithu dziko la Malawi mu chaka cha 2019 kumatsika ndithu mbuyomu ndiye paja ambiri tikukhulupirira kuti tikutsatira bwino kuti ku parliament aphungu amene asankhidwa pa chisankho chimene chinachika pa 16 September 2025 akuchita ndithu maphunziro awo ku BRCC mu mzinda wa Lilongwe ndiye mwambo umenewo paja wayambira dzulo pa 20 October ukatha ndithu pa 22 October ndiye potengera kuti mwambo umenewo ndi wakulu panafika ndithu alendo osiyanasiyana amene amathandiza dziko la Malawi magawo osiyanasiyana ku for example ndithu akazembe amaiko ndithu osiyanasiyana anali ku mwambo umenewo nde pa mwambo umenewo panafikanso ndithu ambassador wa dziko la China amene watu amadziwika zona kuti ndi Liu Zhong zinawo ndithu ndi limenelo mutikhulukirako pang'ono positichidziwa chi Chinacho nde ambassador ameneyi amene ndithu akuyimira dziko la China kuno ku Malawi pamenepa anayankhulapo ndithu mfundo zambiri makaposera ndithu pempho limene mtsogoleri wa dziko Profesa Arthur Peter Mutharika akhala akunena zona kuti kuzera ndithu mu maunduna ake akufikira mabungwe osiyanasiyana ndiwo amayankha ndithu kuti potenga ndi mavuto amene dziko la Malawi likumana nawo ngati mavuto akusowa ndithu kwa chakudya anjala amenewo dziko limene linamva ndithu madandaulo amenewo ndiye kumeneko anawunikira bwinobwino kuti kodi dziko la Malawi angalithandize motani kuti lichoke ndithu pa mavuto amene likumana nawo ndiye kumbali ndithu ya kusowa kwa ndalama za kunja iwo akunena zonena kuti potengera kuti dziko la Malawi lili ndi ngongole zoti libweze ndithu ku dziko la China ndi akuti mbuyomu mu chaka cha 2024 kunali review kuchita kaonioni kuti ngongole zimenezi za dziko la Malawi zakwana ndalama zingati nanga angazibweze nthawi yochuluka motani ndi pempho limene Arthur Peter Mutharika anapereka kumeneko atawunikira ndithu anena zonena kuti dziko limene la Malawi alikhulukira ndalama yokwana 20 million US dollars imene ikasinthidwa kupita ndithu ku Malawi kwacha ndi kuti 135 billion Malawi kwacha ndimene ndithu ndalama imene afumaka ndithu akhulukira dziko limene la Malawi komanso akuti ndithu potengera kuti dziko la Malawi lili ndi ndalama ndithu zambiri zoti abweze kumeneko ndi potenga ndi ndalama zimenezo zonse zimakwana ndithu 193 million US dollars yoti ndithu dziko la Malawi likuyenera kubweza kumeneko ku dziko la China ndi ndalama imeneyi inatchulidwa ndithu kuti mu chaka cha 2024 ndi ndalama ndithu imene dziko la Malawi limayenera kubweza ku dziko limene la China makapa ndondomeko zimene ndithu amakhala kugwirizana potenga ngongole zimenezi ndi ati atawunikira ku Chinako anaona zona kuti ndalama imeneyi ibwezedwe ndithu kwa zaka zochuluka ndi kuti zaka zimene anagwirizana akuyenera kuenjezera akazenjeza ndithu zifike pa zaka 48 ndi kuti ndi zaka zonse zimene zifunika ndithu kuti dziko la Malawi likhale likubweza ndalama imene ndi kazikhala kuenjezera komano padakali panopa maka ndithu kuenjezera ngongole zina kono padakali panopa ndi kuti ndalama zimenezozo akuyenera kubweza ndithu mu zaka 48 zimene ndithu zikubwera kusogolo kuno ndi akuti China yapanga zimenezi ndi cholinga chonena kuti dziko la Malawi litheno kukhala ndi ndalama zokwanira bwinobwino maka ndithu za forex zimenezo ndi kuti khali ndithu ndi ndalama zokwanira bwinobwino nanga sipo bweza ngongole zimenezi ndi kuti dziko la Malawi simabweza m'makwacha imayenera ndithu kubweza ma US dollars ndi ngati njira imodzi yonetsetsa kuti ndalama zimenezi za kunja ziliko ndithu ku dziko la Malawi
ndimene akufotokoza kuti kubweza kwake ndikuti azibweza pang'ono ndicholinga kuti kwinako ndikuti forex ikhale ndithu iliko yokwanira ku dziko la Malawi. Ndeno kumagawo ngati azaulimi amafotokoza kunena zona kuti pozindikira kuti ku dziko la Malawi kukufunika ndithu kuti kukhale chakudya chokwanira kuyamba pano kumapita msogolo muno nde for next farming season dziko limene la China akuti ndithu apanga ndondomeko zonena kuti fertilizer azigulidwa ndithu kumene ku dziko la China azipanga ndithu a China facilitate china chilichonse fertilizer amene ndithu azifika kuno azikhala wamtengo womverera kuti nzika zambiri zikwanisa ndithu kugula fertilizer ameneyo ndikumathira ndithu kuminda yawo ndi cholinga choti azikhala ndi zokolola zokwanira kuti vuto la njala likhale ndithu lachepa. Nde anazafotokozapo maka ku gawo lokhuzana ndi katundu amene ndithu dziko la Malawi limatumiza ku dziko limene la China. Nde akuti kumene kwanaonekeranso bwinobwino kuti atapanga njira yonena kuti katundu amene akafika kumene ku China asamalipiridwe msonkho, nde kuti katundu amene asamalipire ndithu msonkho samakhale mataxi. Ndi cholinga choti dziko la Malawi likhale likupeza ndithu ndalama zokwanira bwinobwino kuchepesa mavuto ndithu akusowa ndalama zakunja. Ndimene ndithu anafotokozera kazembe amene wa dziko la China. Komano potenga ndi ngongole ndithu zimene dziko la Malawi lili nawo ku maiko osiyanasiyana komanso mabanki osiyanasiyana akunja kaya ndithu mabungwe osiyanasiyana, ndalama zonse akaziwerengera ndithu zikukwana 10 billion US dollars. Ndalama zimene zifika amene maka inabwera ndithu mu chaka cha 2024 ndi pamene ndithu kumawerengedwa kuti ndalama zimene zikukwana ndithu kubwezedwa ku maiko osiyanasiyana ndi 10 billion US dollars. Ndalama ndithu zamasewera ndi ndalama zochuluka kwambiri zonena kuti usogoleri umene wasankhidwa ukuyenda ndithu kuyika ndondomeko zabwino kuti ngongole zimene zichepesedwe chifukwa potenga ndi mene usogoleri umene aliko wa chipani cha Malawi Congress Party ukuoneka ndithu kuti sumalabada zonena kuti kuthane ndithu ndi mavuto amene nzika za dziko la Malawi limakumana nawo. Mapeto ake amakhala kopitirira kumakabwereka ndalama zambirimbiri kumabweka ndithu ndalama zonena kuti sizimapinduliranso ndi dziko nkomwe amapeza kuti angotcholera matumba mwa anthu amenewa. Chitsanzo chabwino ndi kuti ndi ndalama zimene zinabwerekedwa zoti apangire ndithu msewu wa kumakongochi makanjira. Ndalama kunabweka ndithu ndalama zambiri pafupifupi 50 chakuti million dollars zimene anabwereka ndithu ku banki ya OPEC komanso anabwerekanso ndalama zina ndithu 9 chakuti million dollars kuchoka ku dziko la Oman cholinga choti akonzere msewu umenewo. Komano padakali panopa msewu umene palibe china chonse chimene chinachitika. Ndalama zimene zimakosana na atchule amtumba a Congress achakwera ndi kagulu kawo. Ndi ngongole zimene dziko likwena ndithu kuzabweza pomwe sizinapindule ndithu nzika za dziko la Malawi. Nde usogoleri ndithu umene wasankhidwa ukwena ndithu kuti zinthu ngati zimenezo uziwunikirenso bwinobwino kuti akawalala amenewa akwena ndithu kuti ambwandiridwe alandidwe ndithu ndalama zimenezi chifukwa chonena kuti ndi dziko ndithu misonkho imene izipangisa zoti zikabweza kumeneko. Mapeto ake ndikuti chitukuko kuti chipite pasogolo chizikhala chochedwa kwambiri posatira ndithu kuti anthu ena ake osaweruzika, anthu amene sanali patriotic, anthu amene amangona ndithu mavuto ayi osaganiza anzika zimene zinawasankha anabweretsa ndithu ku dziko la Malawi. Tikhulupirira kuti ambiri kusiyanisa pamenepo usogoleri ndithu okonda dziko komanso oganizira ndithu nzika zake omanena zoti osamangoyankhula zinthu komano zinthu zokumazipangano kumaoneka pa ground ndi zimene tikuona ndithu ndi usogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika posayankhula mochemerera kapena kunena kuti chani komano kunena zoona zinthu ndithu zikuoneka. Anthu akutha kusiyanisa maka ndi mene zinthu kwa masiku ochepa amene ndithu usogoleri wa chipani cha DPP ukuyendesera zinthu zake kusiyanisa ndi usogoleri ndithu umene unaliko wa chipani cha Malawi Congress Party. Nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imene pamene tikunazoona kuti dziko la China litawunikira bwinobwino ngongole zimene dziko la Malawi lili nalo kuphatikiza ndithu mavuto amene msogoleri wa dziko a Professor Arthur Peter Mutharika anapempha kuti maiko osiyanasiyana mabungwe osiyanasiyana athandize dziko la Malawi kuti mavuto amenewo achoke ndati mavuto ngati anjala akusowa ndalama zakunja ndi zina zotero. Dziko la China limeneli kuzera ndithu mwakazembe wawo abwera poyera kuzanena zona kuti apanga njira ndithu zimene zikuthandizira kuti mavuto amenewa ndithu achepe. Ngati maganizo amenewo alipo mutha kutifotokoza comment section, koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Saiwale upanga like video imene komanso upanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi cholinga choti nkhani zambiri zikamachitika ndete kufikani kwake kuzikhala ndithu kosavuta.